dito'y lubong, awan ti maay na. No ni Kristo Jesus, awan ken ka. Adaan ka man, adua kinabak nang dumteng tu ti tiyempo nga mapukaw da. O Jesus, agyaman na tuy matak na luktan, napateg nga darang basbasul ko nugasan, puso ken panunot inka dinalusan, binaliwam ti banbanag itinain langitan. Nga itong dumalaunay ngagpaiso, biag ti maysa makunkuna a Kristiyano. Lumaw dawel dumagdakes man ti tiyempo, ragsaktal na agtalina ed